Schreift schnell eng. Här President, mir hunn et hei mat enger Décisioun vum Conseil ze dinn. Dat heescht, datt mer am Prinzip net derlaanscht kommen, dësen Text an nationaler Gesetzgebung ëmzesetzen. Mee mir hu grondsätzlech Problemer mat dëser Décisioun. Eng éischt fundamental Kritik ass déi, datt déi Décisioun vun der EU iwwert den Emissiounshandel den Décisiounen vu Paräis net Rechnung dréit. Hei denken ech virun allem un déi méi ambitiéis Zilsetzung, fir d'Äerderwäermung op 1,5 Grad ze begrenzen, amplaz op zwee Grad ze begrenzen, woubäi déi fräiwëlleg Contributioune vun deene verschiddenen EU-Memberstaate jo mol net duerginn, fir déi Grenz vun zwee Grad net z'iwwerschreiden an dowéinst onbedéngt missten ugepasst ginn. Upassen hätt zum Beispill geheescht, d'Zuel vun den Zertifikater, déi all Joer un d'europäesch Industrie verdeelt ginn, méi schnell falen ze loossen, wéi dat lo geplangt ass, an zwar op 4 Prozent zum Beispill, wéi och ONGen dat virschloen, wéi Carbon Watch. An elo ass et, si mer bei 2,2 Prozent bis 2021. Mee eisen Haaptkritikpunkt vun dëser Decisioun ass, dass elo eng Reserv justement geschafe gëtt, fir iwwerschësseg Verschmotzungsrechter ze stockéieren, anstatt es direkt ze zerstéieren. Well domat gëtt d'Verschmotzung, déi haut net passéiert, mä déi gëtt ganz einfach an d'Zukunft verlagert, well déi Zertifikater erëm op de Maart kënne geheit ginn, wann d'Präisser erëm eropginn, étant donné, datt se souwisou elo relativ historesch déif sinn. An dat favoriséiert natierlech net Investissementer a méi propperen Technologien. Mee et gëtt nach e méi fundamentale Problem, Den Emissiounshandel, also den Handel mat Pollutiounsrechter, ass kee System fir eng verantwortlech an efficace Klimapolitik. Et huet jo och guer net dozou bäigedroen, datt d'Treibhausgaser erofgaange sinn. A Wierklechkeet sinn déi Wäerter erofgaangen, dann hat Hat dat domadder entweder mat technologeschem Fortschrëtt ze dinn oder och mat der Rezessioun, déi ab 2008 ugefaangen huet an déi deemno wéi och als Folleg Delokalisatiounen hat. Dobäi kënnt jo och nach, an dat ass jo och nach relativ krass, datt déi meescht Zertifikater gratis verdeelt ginn a sech als Bommegeschäft mat der Pollutioun erausgestallt hunn. E Betrib ka seng Zertifikater, déi jo gréisstendeels gratis krut, awer net gebraucht huet, Weiderverkafen, wa méiglech, wann den historesch déiwen CO2-Präis rëm an d'Luucht gaangen ass. Dat ass keng Science Fiction, dat ass Realitéit, wéi zum Beispill erauskomm ass, datt Arcelor-Mittal zum Beispill, fir hei zu Lëtzebuerg ze bleiwen, souzesoen, mat sengen Pollutiounsrechter décken Handel bedriwwen huet. Et ass jo erauskomm, dat ass näischt Neies, datt de Stolgigant tëscht 2010 an 2015, eng Reserve opgebaut huet vun 140 Millioun Zertifikater, déi e gratis krut an dono weiderverkaaft huet am Wäert vu bal enger hallwer Milliard Euro. Donieft hu sech Spekulanten an Investisseuren, ënnert anerem och hei zu Lëtzebuerg, dann op Käschte vum Klimaschutz eng gëllen Nues verdéngt. Dofir den Emissiounshandel verfestegt Nach méi a Wierklechkeet eng Ekonomie, déi op fossil Energien berout. An et blockéiert och efficace Instrumenter fir Klima ze schützen a verhënnert sou Investitiounen a Richtung vun enger ökologescher Transitioun. Am Prinzip misste souguer Klimaskeptiker a Wierklechkeet mat sou engem Projet de loi averstanen sinn. An ech hu jo och festgestallt, datt dat de Fall ass. Aus all deene Grënn menge mir, datt aner, datt een aner Weeër kéint aschloen. Also d'EU misst zum Beispill och d'Zilsetzungen vun der COP 21, COP 21 deene verpflichten, fir och, an wat och wichteg wier, an ech mengen do musse mer dat global gesinn, um Weltniveau och a Richtung ze goen vun Transfert vun innovativen Technologien a Richtung Entwécklungslänner, well mir hunn en eendeiteg grousse Virsprong. Ech kann dat net méi héieren, datt mer permanent an enger Logik liewen, och hei vu Kompetitivitéit ënnert Kontinenter, well wa mer net schnell handelen, ech weess net, ob gewësse Leit dat matkrut hunn, mee d'Äerd ass esou eng Kugel. An de Klima, deen erkennt déi verschidde Grenzen net esou richteg. Dat heescht, wa mer zwee, dräi, véier, fënnef, sechs Grad méi hunn, egal wou dat produzéiert gëtt, ob et hei ass, ob mer super kompetitiv hei wollte sinn oder op eng aner Plaz. Ob dat super kompetitiv wäert sinn, wäerte mer um Enn wäert keen eenzege méi un der Kompetitioun vu Mënscheliewe kënnen deelhuelen. Ech mengen, dorunner däerf een, dat däerf een ni vergiessen. Ech mengen, et ginn och aner Richtungen, an dat ass och op nationalem Niveau, awer och op europäeschem Niveau muss ee Steierpolitik, eng Steierpolitik bedreiwen, déi natierlech op héijere Revenuen a Kapital besteiert, fir a Richtung ekologesch a sozial Akzenter a schlussendlech eng kohärent Politik ze bedreiwen, wéi zum Beispill d'Investissementer am Fonds de compensation. Mee mir krute jo och nach gëschter vum Här Minister, vum Sozialminister jo gesot, datt do e Screening gemaach gëtt. Mee aus all deene fundamentalen Awänn wäerte mer dëse Projet de loi net matdroen. Ech soen Iech Merci. Merci och. An d'Wuert huet elo direkt d'Regierung, den Här Statssekretär am Nohaltegkeetsministère, de Camille Gira.